Assalamualaikum, dunsanak ambo kasadonyo. Waalaikumsalam, Cabiak. Ketek indak sabuikkan namo, gadang indak bawa gala. Ya. Di kasampatan kini kito kambali barhibur. Yo. Lain daripado yang lain. Kok ado dunsanak-dunsanak nan punyo panyakik susah galak, pernah talua dek kajai bagai, ha, mampianglah kamari. Ha, kito bahibur jo artis-artis yang alah pernah sukses mangkocok paruik kito. Ha, lai katuju ko? Lai. Lai ka baimbauan? Lai. Ha, nan pantiang nan di suduik tu lai mandi. Mandi lah. Mandi lah. Ko yang paja ko lai mandi untuak lai. Imbau lah lai. Ayo, imbau lai. Yo. Ha, di kasempatan kini, kito akan langsung berhibur oleh duo artis kocak. Ya. Ha, kondang. Mali namonyo. Apo tu? Mali tu Mak Itam Liza Tania. Oh. Keren, Mak, ye? Iyolah, inyo lahia di dapua, badannyo babaun kasua. Ikuanyo tumbuah dek bisua. Oh. Ha, ikonyo Mak Itam Karismua. Salah. Eh, salah. Mak Itam Karitiang Masia. Liza Tania, Etek Labia. Halo, Mak Cabiak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tek. Tambah rancak Etek nampak. Cabiak tahu bana, Mak. A rasio tu, Tek? Ondeh maner. Kok banyak jo urang-urang ko maundang-undang Etek, ah? Etek tu lah tambah manih surang sajo. Ba, penonton, iyo lai manih Tek Labia ko nampaknyo. Ah, lai. Lai, yo. Lai, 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 lai. Kini, nan Mak Itam samo Etek Labia, daripado kito manunggu-nunggu hari, nan hari bajalan jo, langsuang sajo kito pintak Mak Itam jo Etek Labia untuak manampakkan kabuliahannyo di kito basamo. Mahoyak, mayo, mahoyak. Mahoyak. Tugas Etek, nan tugas ambo lah salasai. Ah, di. Ayo. Dadah, Cabiak. Ayo, Mak Itam, Etek Labia. Za. Iyo, Da. Baa nan sabananyo kini ko, eh? Apo, Da? Tiok ditarang guru dak amuah manarimo kapalo ko lai. Iyo, Da. Awak iyo lo. Apo nan diaja guru tu ndak ingek, ndak lengket, ndak sampai ka utak awak do, Da. Baa tu? Awak asa aja malinteh. Ah, Da. Ah, itu tambah nak masuak anak pelajaran. Eh, udah lah. Nak cabut panjang lewat. Eh, eh. Beko, Za, tunggu yo. Di ma, Da? Dakek lapau tu. Oh, tampek urang jua bakso tu, Da? Ah, iyo. Ah, di, di. Tunggu yo. Ah, di, Da. Ah, kok lambek ke udah tibo. Ah. Jan pai lo. Kok jan lambek bana udah tibo, takuik lah awaknyo. Iyo, tunggu sampai tibo. Udah caliak, guru ko talengah. Ah, di, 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 di. Ah, di, Da, di, Da, di, Da. Iyo, Da. Sajak tadi den tagak di suduik, sambia bamanuang mancabuik jangguik. Kaki lapa dia dipantak samuik, mananti adiak bajanji cabuik. Uda dapek picah kalua, tapaso uda mamanjek paga. Kanai karampang cabiak sarawa, tasungkuah uda ka dalam banda. Basaba den kini ko, adiak galak geleng kapalo. Apo iko namonyo cinto, ka guru pun kito baduto. Kini hati den sabana sanang, kironyo uda lai sabana cinto. Pak Guru nyo birang-birang, dek parangai kito baduo. Kami bajanji, Pak, ndak ka cabut lai, manjadi anak yang mangabdi. Seandainyo kami ulangi lagi, langsuang sajo baok ka Angku Kali. Ah, batua tu, Za. Hah? Kok ka sikola bana awak nak ka jadi guru awak tu? Iyo, mah, Da. Amuah bana awak manjadi guru. Hah? Nan guru lah surang yo, lo. Iyo, batua juo, Da, mah. Ah, kito mintak se ijazah ciek baduo. Apo? Adi, nah, ado jawab puasanyo. Ado jawab, Za. Lai. kali lai, Pak. Apo nan Apak aja tu ndak ado nan dapek dek kami tu. Kami aja palupo. Nyo ka sinan nyo tibonyo mah, Pak. Ka situ bana ndak lah kusuik, Pak, baa lai.